Hello guys. Hello. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. To tangte nanglitum aphan isi mesen a-video nangvanpi thulo. Nanglitum aphan komat ma pute lahan chini ma chinine. Nanglitum chinine lang pute comment along than-iknon. Tangte video abang le pangcheng thulo na. Social media, YouTube, Instagram lahai along kachethang ke Karbi Anglong Urfi pu. Urfi pu ke chelon chetpo, Tersu pusi chibi nai. Amen ke laso arloso amen ke Urfi pu chelon ne, Tersu pusi chibi nai. Kopi pusi Tersu pu laso arloso amen chibi nai ma pute nanglitum ta chubai lang pamit kami yo la ladak theklonglo. Neli amen ke-ir abang Junodak pulote nanglitum la comment box along than-iknon, koson ma Junodak pute kaprek la thuphe nanglitum la comment box along koson ke-ir si kijumi ma nanglitum nangthandun-iknon. Tangte non abang ke Tersu kan abang le langpon thu nang, nanglitum ta langpon thu chomo sabe sitame. Tangte nanglitum laso video kekan nang mesen pulote like comment abang tengne non. Hello guys. Hello. Neliphan hedi. Nangpu abang dolo Urfi, nangpu jirpi jirpo atum ta inut banghini atum ke nangpulo he. Urfi pusi nanghangjolo he. Guys atum nangtum mathatha. Belek belek atum ke nephan hengnopik pusi nangkemathalo. Kaprek kaprek kalilo, netum ke la nanghan ke kahenglok si nangmathalo le. Tame dak nangmathatha, nephan character hengno me nangmathatha. Jo nangmatha bomlo jo nang character. Ne kehengno dak abangpi puson te ne kaprek ping nangdo-etpo kali mati na. Kali. Se ne ahong ne jirpi jirpo do-o, ne ke jirpi jirpo do-o ne ajo. Kopilo ajo ke? Koson lo jirpi jirpo along ke ne ka-enjoy dhu ta do, kejun dun dhu ta do, kechodun dhu ta do. Sitame lahai kali mati di. Kalang lahai kali ti ma, lahai kejun dun ta, kechodun ta, ke-enjoy dun ke lahai kali mati di. अच्छा, हमको सिखा रिया है। Ining alam do lasi guys atum monit aphan hedi puji pusitame hedi matha pame si pu nai. Like ajat ta mathathe pen aphan nangpu re lo ma. Pi kuba kuba pi hang re mani nang ita. Li bang kuba ke bano ta hala nangli pen ma ke la. Lu mara re nang le ho. To video kopilo bonai jipo ke. Nanglitum ta chini ma, to chini pote kuba, kopi aphan lo kuba ke. Kuba pu chinine pote comment along than-ik tha, neli chinine jalo la, nanglitum ta nangthan-ik tha la kuba pu ba kopi aphan lo, chininedetlo. So guys, pini video ke ponsi kangtonlo, jongsi lang mesen pote like, comment, subscribe abang tengne ri non. Lasi ansose nang support un tha, neli 600 subscriber sitame pleng-etlo. पैसा ही पैसा होगा। Lasi pini video ke ponsi kangtonlo. Like और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का। दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, 5000 लौंडे दिख जाना चाहिए। ये 4000 के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ। देखा आपने लापरवाही का नतीजा है।